Pemikiran Kiki Lampung. Nah, ini lagi produksi di restoran mereka. Jangan lupa like, subscribe, komen ya guys. Nah, ini kok bisa gantian ya? Ya guys, bantu guys, like, komen, subscribe ya. Ini lobet peliharaan saya, Kiki Lampung di Rehan Beat Farm. Nah, waduh, mencurigakan ini burung. Kok atas bawah sih? Yang bisa bantu saya buat bantu dong. Ini sama jenis apa beda jenis? Hai, genjot terus, mang. Cepat bertelur burung-burungku. Ya, lagi asik asmaran. Ini kayaknya belum jadi-jadi nih. Iya, mantap. Nah, itu. Ini cuma ini agak gimana? Kita balik lagi. Nah, waduh, ini kayak apa burung kayak gini nih? Ada yang tahu kah guys? Ini laki apa perempuan guys? Nah. Itu paspun dengan warna apa nih? Abu-abu rokok kayaknya lobetnya tuh. Lama juga deh. Jangan lupa bantu like, subscribe, komennya di Kiki Lampung guys, bantu. Nah, ini pada bertumbuh semua. Oke guys, nah, kita balik lagi. Waduh, masih juga nih obat berdua ini lagi bercinta guys. Iya. Apa-apaan nih ganti-gantian gini nih? Nah, ini kandang penangkaran saya. Nah, ini kandang penangkaran saya guys. Sama juga deh ya kawinnya dia bergantian-gantian. Nah, bantu kita guys. Ini laki atau perempuan saya tidak tahu. Yang paham dengan lobat mohon bantuannya. Iya, kalau ada yang berminat silahkan tulis di komennya. Ini sisa berapa lagi nih? 1, 2, 3, 7 lagi. Nah, yang itu masih ada lagi, tapi untuk tanding saya mau pisahkan untuk tanding dengan penangkaran. Oke guys, ini penangkaran kita. Ini posisi lagi hujan. Nah nih, lihat nah, posisi lagi hujan. Nah, ya kan.
Kita memang sengaja kasih mainan untuk terpakai. Bantu kita guys. Terima kasih yang sudah menonton. Tanpa kalian tidak ada apa-apanya untuk channel saya ini. Oke guys, cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.